Tunggu ya, saya punya solusinya. Apa tuh? Ini herbal cough stick pack. Ini sama nih, sebelumnya kan udah yang baru, sama nih ya? Ya sama, ini khusus untuk ditaruh di dalam kantong. Kemana saja bisa dibawa. Berarti dia minimis ya? Ya. Mau naik kemana langsung ya? Boleh, minum aja. Tenggorokan terasa lega. Udah enak kan? Lumayan lah. Herbal cough bisa dibawa kemana saja.